В Центре общественного наблюдения все три дня голосования 17, 18, 19 сентября работают наблюдатели. Они следят за избирательными участками республики. За работой мониторов тоже следят специалисты технической службы. Корреспондент чувашской редакции программы «Республика» Елизавета Цветкова разбиралась в том, кто и зачем следит. Халӑх сӑнав участокӗнче пурӗ сакӑр пысӑк монитор ӗҫлет. Вӗсем Виҫраллӑ суйлав участокӗнчи лару-тӑрӑва пӗтӗмӗшле сӑнаса тӑраҫҫӗ. Манӑн ҫумра ӗнтӗ сӑнавҫӑсем. Сӑнавҫӑсем те суйлав участокӗсенчи лару-тӑрӑва пӑхса тӑраҫҫӗ. Вӗсен ӗҫ-хӗлне тӗрӗслеҫҫӗ. Енчен те чӑрмав е кӗтмен япала сиксе тухсан ятарлӑ службӑсем ӗҫе килме хатӗр. Сӑнавҫӑсем ирхи сакӑр сехетрен пуҫласа каҫхи сакӑр сехетчен ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем хыҫҫӑн кунта хуралҫӑсем килеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле суйлав участокӗнчи лару-тӑрӑва талӑкӗпе пӑхса тӑраҫҫӗ. Кунтан те техниксем лараҫҫӗ. Техниксем ҫак мониторинг ӗҫ-хӗлне пӑхса тӑраҫҫӗ. Енчен те электричество сӳнсе ларчӗ пулсассӑн е тата тӗрлӗ кӑлтӑксем сиксе тухсассӑн суйлав участокӗсенчи информаци ниҫта та ҫухалмасть, вӑл пӗрлехи сервера упранать. Пӗрлехи сервер ӑҫта вырнаҫни вара вӑрттӑнлӑхра. Монитор ҫинчи видеосене хуть те хӑш вӑхӑтра чарса сасӑлав участокӗсенчи ӗҫ-хӗле пӑхма май пур. Сӑнавҫӑсен ӗҫӗ питӗ яваплӑ. Вӗсен апата тухма та вӑхӑт ҫук. Тӑхтав тупӑнсан та тимлӗхе ҫухатма юрамасть. Я его слежу дистанционно своего телефона. Лару-тӑрӑва хамӑн телефонран дистанци мелӗпе тӗрӗслетӗп. Пирӗн ун пек чухне хамӑн сӑнавҫӑсенчен информаци илме май пур. Работа мониторинговой группы начинается задолго до открытия избирательных участков. Мониторинг ушкӑнӗн ӗҫӗ суйлав участокӗсем уҫӑличчен пуҫланать. Эпир килсен трансляцире ӗҫлекен камерӑсене пӑхма пуҫлатпӑр. Суйлав участокӗсене тӗрӗслетпӗр. Суйлав участокӗсенче пломбӑсем пур е ҫук, агитаци материалӗсем ҫук-и? Кайран вара суйлав участокӗсем уҫӑлсан сӑнавҫӑсемпе ҫыхӑнма пуҫлатпӑр. Пӗтӗмӗшле илсен лару-тӑру лӑпкӑ. Хӑш-пӗр суйлав участокӗсенче кӑлтӑксем пулнӑ, халӗ унта тӗрӗслевсем иртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев.